Queridos amigos, en esta ocasión, por esta ocasión, he escrito unas cuantas líneas a nuestra lengua madre. Dice así. Ah, runasiminchis, Pachamamaq siminqa, qanmanmi hamushani kay waynaraq sunquywan, sunquypipas, yuyaypipas q'uñikuspa tiyakunki nispa ñiq. Ah, mama siminchis, kunan p'unchayqa ñiqniki hamushani, hinantin kallpanchiswan allin, allintataq qampaqmi llank'asunchis nispa. Hinantin sunqunchiswan allin, allintataq wawaykikunata yachachisunchis nispa. Hinantin yuyayninchiswan allin, allintataq sutiykita hanan yuyaynikupi apakusunchis nispa. Hinantin kasqaykita sunqunchispi, kawsayninchispi wiñaylla chawpinchasunchis nispa. Hinantin waylluyninchis qampaq ch'uyan, ch'uya karan, ch'uya kanqa, ch'uya kanmanpas nispa. Ah, runasimi, Pachamamaq simintaq, qanrayku kay k'itipi, kay hatun suyupi runakunaqa wayqipana hinalla huñusunchis. Qanrayku Andes runaq riqch'anqata rikusunchis, kikin kayta riqsinqata uyarisunchis, hanan runa hinalla kawsanqata qhawasunchis. Añañaw runasimi, Pachamamaq simintaq. Waylluyki mari, wayllusqayki mari, wayllusaqmi ari, haylli runasimi.